May sasabihin ko pura sa inyo. Gusto nyo bang magkaroon ng skin dito sa Minecraft? Gusto nyo ba? Guys, katulad nito. Ito lang guys ha. Search sa Minecraft. Tapos tignan natin yung mga skin natin. Ayan guys. Magano tayo. Ito guys ha. Punta kayo dito. Hintayin nyo lang. Hintayin lang natin. Ayan guys. Ayan guys. Ito kayo. Ano ba? Punta kayo dito sa gano'n. Ito guys. Ano ito guys? Gusto nyo makuha to. Yan guys, si Tandemic, pati si Sony, pati GG Boy, pati si Pepson, pati si JJ TV, pati si Same Place, pati si Ate Same, pati si Miso, pati si Big TV. Turuan ko kayo. Ganun nyo muna yan. Yan. Punta kayong Play Store. Tapos search nyo. Ito guys to. Yun, wait lang guys ha. Yan guys. Iba na ako. Yan, tapos yan guys, tapos ito. Yan. Yan. Ano ko yung magbago dito? Yan, tapos punta ito, tapos pag download nyo lang muna yan, tapos ganyan nyo na guys. Pagkatapos pindutin nyo na to guys ha. Yan, tapos pag napindot nyo na yan kayo dyan, tapos pindutin nyo to. Yan. Tapos, pindutin nyo to kung gusto nyo mag-charge ng iba pang mga ano. Tapos, pagkatapos, charge, punta kayo dito guys, oh. Guys, tapos punta kayo dyan. Tapos, pag-charge nyo, wait lang guys, ha. Guys, kamali. Sony TV. Yan, search lang yan. Yep. Mizumi? Jowa ni Tandemic. Guys, tayo guys. Ganun yun. Muna tayo. Yan guys. Hintayin nyo lang. Kaya dito. Guys. Lang guys. Lang guys. Yan guys. Anin lang yan guys. Tapos anin lang yan. Pindutin nyo lang to guys. Yan guys. Tayo dyan. Tapos pindutin nyo to guys. Yan. Tapos mapupunta kayo dito. Tapos pindutin nyo to guys. Yun. Ito guys. Pindutin nyo to. Tapos pindutin